Дагестан. Соьйлейди Махачкала. Амансынъыз ба? Россиядынъ радиосынынъ FM-ининъ Махачкала бойынша 105,6 толкынында, Дербент бойынша 104,9 толкынында эм Хасавюрт бойынша 100,1 толкынында ана тилимизде сонъгы хабарларды тынъламага боласыз. Микрофонда оьз хабаршымыз Анварбек Култаев, режиссерлык пультта Аида Гасанова. Курылыс боьликлеринде беркитуьвлер болган. Дагыстан Республикасынынъ басынынъ эм правительствосынынъ администрациясындагы эки курылыс боьликлеринде янъыдан беркитуьвлери болганлар экен. Айтпага, патшалык службасы, кадрлар эм патшалык савгалары соравлары бойынша Дагыстан Республикасынынъ басынынъ управление начальниги болып Земфира Кашкаева йолдас беркитилген болып коьринеди. А ишки политика эм ерли оьз-оьзине етекшилик этуьв соравлары бойынша Дагыстан Республикасынынъ басынынъ управление начальниги болып Наталья Беломирзаева йолдас беркитилген экен. Беркитуьвлер акында указларга колларын республика басы Сергей Меликов оьзи салган. 24 низамы бойынша болып коьринеди. Дагыстан Республикасынынъ Минобр наукасынынъ баспа службасы билдиретаган кепте, Дагыстан еринде 10 январьдан алып 23 февраль куьнине дейим 24 низамы бойынша окувшылардынъ савлайроссиялык олимпиадасынынъ регионаллык кесеги оьткериледи экен. Биринши олимпиадасы француз тили бойынша болып оьткен. Регионаллык кезегинде болып 2022-2023 окув йылындагы олимпиададынъ муниципаллык кезегининъ енъуьвшилери эм призерлары ортакласув этедилер. Баспа службасы билдиретаган кепте, окувшылардынъ савлайроссиялык олимпиадасында ямагат каравшылары эм СМИ-динъ ваькиллери ортакшылык этпеге ыктыярлы болып каладылар деген токтастырув да бар. 15 бригада куллык этеди. Кала администрациясы билдиретаган кепте, ава аьллери айлак осал болувыннан себеп, кала службалары йоллар юретаган ерлерге эм орамларга бузлавыкка карсы болган йорыкларын бардырадылар. Айтпага, керек ерлерге кум себедилер, тазалав этедилер эм уьйилген карларды шыгарадылар. Сосы куллыкка 15 бригадасы тартылган эм кеше-куьндиз демей куллыгын бардырып турады. Ол да алдына айырым техника куллыгын да уйгынлав этип калган. Каладынъ орамларындагы орамларга карав беруьв сав кешеде токтамайды деген токтастырув да этилинип алынган. Биз сонъгы хабарларды бердик.